As tendas de roupa de deporte constatan un incremento das ventas de material deportivo. Tamén se confirma un cambio de tendencia na moda ou uso de roupa máis cómoda como tenis e maias no día a día. A chegada do bo tempo fai recordar que o verán está volta da esquina, polo que moitos apostan por practicar deporte con máis frecuencia. Isto notase directamente nos establecementos deportivos que veñen de registrar un aumento das ventas destes produtos. La práctica del deporte es algo que está en el día a día, vamos, muchísima gente practica ese tipo de, de ejercicios, sea pasear, running, andar, bueno, gimnasio, entrenamientos. Eh, entonces siempre tiene un, un, siempre la gente tira mucho para deportivos, para ropa cómoda. para hacer ese tipo de deporte. Pero aparte, también se vende lo que es el deporte en una línea más sport, no tan deportiva, tan técnica, una línea más sport para la calle. Hoy en día la gente toda anda vistiendo de deportivos e de malla, sudadera, camiseta, anda moi cómoda, moderna, actual y bueno, cómodo, que es lo que prima ahora mismo en este, en este momento. En cantos produtos demandados hai bastante variedade, ainda que o calzado é do que máis está a venderse. Básicamente, deportivos e, e roupa en el sentido de camisetas e mallas para mujeres, logo, pantalones e, e bermudas para hombres con sus camisetas, todo ese tipo de, de producto ahora en esta época del año. Nas últimas semanas estás a vender moita roupa deportiva de temporada, aínda que tamén hai opcións máis económicas. Este año, por primeira vez, hemos mantenido una zona outlet con descuentos muy muy atractivos y la gente pica porque ve que es producto de temporada a precio super rebajado, entonces, bueno, eso un poco la oferta que hay, y la gente le gusta. Y luego, claro, está la línea de verano, en este caso de primavera-verano, que ya ya sale porque es lo más actual y lo más propio para ahora, para la época. O sector registrou un incremento na súa actividade logo de anos difíciles pola pandemia do coronavirus. Está un pouco superado, eh, lo que pasa que, bueno, hai outras preocupaciones e outros problemas. La inflación, la súa de, de, la cesta de la compra, que eso nos afecta a todos, eh, subida de luz, subida de, de, de gas, óleo, eh, gas, o sea, todo iso en general. Entonces, claro, hai que ajustar un poquito todo, ¿no? los, los importes e todo. A pesar disto, o ano está a ser positivo para o sector, e agora o consumidor está a mudar as súas compras lixeiramente ao terá verán máis preto. La gente empieza a comprar ya producto más de cara a verano, pensando en la playa, en bañadores, en todo este tipo de, de artículos, porque aparte ahora también hay bastantes excursiones eh, tanto de colegios como de, de fin de curso, bueno en general un poco, incluso los mayores, el inserso, entonces la gente viene a, a comprar para ir a sitios cálidos donde haga falta pues eso, bañadores y tal. Entonces, bueno, pues eh, compra ese producto más, que está más demandado para eso.